Dalam peringatan detik-detik hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 tahun 2018, Sanggar Budaya Kalimantan Selatan bersama siswa wan mahasiswa menggelar drama kolosal tentang perjuangan pahlawan banua nang berasal dari Batulicin, Kalimantan Selatan, yakni Demang Lehman, di halaman Balai Kota, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah. Dalam peringatan detik-detik HUT Proklamasi Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 tahun 2018, Sanggar Budaya Kalimantan Selatan bersama siswa wan mahasiswa menggelar drama kolosal tentang perjuangan pahlawan banua nang berasal dari Batulicin, Kalimantan Selatan, yakni Demang Lehman, di halaman Balai Kota, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 17 Agustus 2018. Drama kolosal ini mengisahkan perjuangan Demang Lehman beserta warga Batulicin dalam memperjuangkan tanah Borneo untuk kesejahteraan rakyat. Demang Lehman nang merasa kecewa dengan tipu muslihat Belanda berusaha mengatur kekuatan kembali di daerah Gunung Pangkal Batulicin, Tanah Bumbu. Waktu itu beliau bersama Tumenggung Arya Pati bersembunyi di gua Gunung Pangkal wan hanya memakan daun-daunan. Namun oleh seorang nang bengaran Pemberani diajak menginap di rumahnya. Tergiur imbalan gulden dari Belanda, Pemberani bekerja sama dengan Sarif Hamid wan anak buahnya nang sudah menyusuri Gunung Lintang wan Gunung Panjang untuk mencari Demang Lehman atas perintah Belanda. Demang Lehman kada mengetahui bahwa Belanda sedang mengatur perangkap terhadapnya dengan iming-iming hadiah wan tanda jasa. Demang Lehman pun akhirnya ditangkap sehabis melakukan sholat subuh wan dalam keadaan kada bersenjata. Demang Lehman berusaha melawan puluhan orang nang mengepungnya. Atas keberhasilan penangkapan ini, Sarif Hamid akan diangkat sebagai raja tetap di Batulicin. Kemudian Demang Lehman dibawa ke Martapura. Pemerintah Belanda menetapkan hukuman gantung terhadap pejuang nang kada kenal kompromi ini di Martapura sebagai pelaksanaan keputusan pengadilan militer Belanda tanggal 27 Februari 1864. Martoto, lepaskan kita. Kamu Syarif Hamid? Ya, dia Syarif Hamid. Dia telah menjadi raja. Batulicin tempat istana. Nyanak! Anta jangan dendam pada ana. Percayalah anta. Ana berbuat itu semua demi kepentingan rakyat dan kepentingan Islam itu sendiri. Para arwah leluhurku akan mengutuk. Orang seperti kamu tidak pantas diberi ampun. Demang Lehman. Demang Lehman. Ulun baca itu surat pernyataan. Demang Lehman. Ulun pasti ingin anak cucu orang hidup dalam tentram di tanah Banjar ini, bukan? Oleh karena itu, memberikan kesempatan you orang untuk berkompromi, ya. Muhammad Rizky Darmawan, seorang pemeran tokoh Demang Lehman, wayah takoni Prima TV, merasa sangat bersyukur karena drama kolosal tentang tokoh Demang Lehman pada HUT Proklamasi Kemerdekaan ke-73 tahun ini berjalan sukses. Awalnya perasaan gugup pun dirasakan oleh salah seorang anggota Sanggar Budaya Kalimantan Selatan ini. Lantaran memerankan karakter tokoh banua tersebut cukup sulit, wan butuh latihan hingga waktu 2 minggu. Luar biasa. Sangat senang sekali karena Demang Lehman adalah sosok pahlawan panutan di Banjarmasin. Kalau latihan untuk gabungannya semuanya totalnya 2 mingguan. Sempat gugup juga nggak tadi disaksikan oleh wali kota gitu? Pasti gugup. Tapi bangga ya udah bisa.